Hér hjá mér komin Elsa Sæný, fyrirliði Stjörnunar. Hvað, þetta gekk ekki alveg eins og þið hefðu viljað? Vilja og ekki vilja, mér varst við bara miklu lélega liðan á vinn og vellum í dag. Ég var bara, ef ég var alveg hreinskilin, við vorum ekki að taka móti, vorum að láta ásöka allt og við höfum gerað alltaf mikið mistökum, þannig að eins og við spilum, þá skiljanlegt að leikurinn fór svona. Mér varst við erum alveg samskiptaleysi á tíminn hjá ykkur, bara boltar að detta milli tveggja. Ég held að sé miklu frekar ekki samskiptaleysi, þessu bara æfingleysi í tilvist móttökun og öðru slíku, jú, veist. Þannig að ég held að sé miklu frekar það heldur en samskiptin. Já, eitthvað sem að þið takið með í næsta leik, eitthvað sem að þið þurfið að bæta úr aðlega? Ég bara veit ekki, það verður þjálfarinn bara að reyna að vinna úr ykkur og sýna að hann geti stjórnað okkur. Ok, takk fyrir að þetta gangi ykkur vel.